Feuch dhomh an rud biorach. An rud biorach? Fear ud ri taobh an rud sliseachaidh. An rud sliseachaidh. Ò, cùramach le do chorragan, tha e geur. Lannsa a tha san rud sliseachaidh, snàthad a tha san rud biorach. Ah, bidh mi a' cur m' ainm fhìn orra. Ah, mar a bh' agad air a' chridhe. An rud pumpaidh dearg. Agus tha an rud pumpaidh dearg a' beatadh fhathast. Whoop-de-doo. Chan eil fhios agam mu whoop-de-doo. Nam bheachd, bha an sgoth agad car mòr. An toiseach, bha dùil agam gun robh thu ag obrachadh air an stamag. An gearradh mòr a rinn thu leis an rud sliseachaidh? Ah, sgoth, sgoth, feumaidh mi cuimhneachadh air sin. Cuiridh mise crìoch air an operation. Nuair a tha mi deiseil, faodaidh tusa dùnadh suas. Ah, dùinidh mise suas gu dragh sam bith e. Is càit a bheil na h-iuchraichean? A bheil teisteanas agad son a bhith an seo? Gu dearbh tha. Tha deagh phàir bhiotagan agus dioplòma sna meadhanan bho Sabhal Mòr Ostaig. Och, cuideigin cuir an t-amadan a-mach à seo. Ò, tha mi a' falbh, tha mi a' falbh.